le atawa o le maenga te to ai tonu mai o lo faisa o ala o fasoa e winga ia limoni no foi la o fasoa e video le sa mo o ka ngoi play ya kulanga langa sa ngonga le u te faia tu e nga o yo punga ke o sa ia ai toi foi mai la o fa metalanga ona o te afea ia fa marulution to fine man to foi le no sa o fa so atu le fionga fa tua ya motunga ma tu lo o el to fine fa tua wo vetua le ngole me ko le o fa ya tu ile ta fa so ya a le mafai nga ko controllinga kulo lo kuangange mar ko kamalea ore afa fe fo ila wala ngai sa o le sa no nga motunga fai mai ta fai mai na la fai e mar fai fe au e le ma fai fo i o nga ku wa ngo inga o e asiaka mangisi kangaka pe a fai e ke o so fu fai nga me mala la nga me kangaka por kala nga fai e ta te musu tau fai atu te rei lopo o le mea ua mo fa pe o lenga le tu inga o langa fa pe o le tangata fo i o matua o na lei loa pe ia le ala nana o fa marulu i le tu no o le fa funga maua fa marulu fa pea ko va i mai o tau sa i te le yes o uskanga ka ola o kei ka fo pe fa ia oi ma ai no fa atu Paule meo le se nga o level langa ele o le level fa le anga kanga ya o ele ki ngofo ma ele o au ia ile e ke le la ngonga ki nga o ke la ngonga e mafaina e mafainga e karikadia ko inga fa metala nga ia fa pia o tau masosua le ya tau mai so fina ngano o memo mo ava sia kama le fa fongo sa mo okay ko fa ngo la le quality o le fai pule sa mo le quality o fai pule sa mo mala ko sa wanga a fai fa a fai va wa fe kala le masinga ko konyo la le pule a ko nga quality le e vai ko nga me le fai ai o fai pule sa mo e vai la fa pe me lunga le fenga lunga o fenga po kala ma fa pengi e sila e sa mo la langi ako waka kau o fai se fo nga sa mo i ko nga fai pule ia lua o ni mongi o le o fai kula fo he's a lawmaker alan mero wa ngi fa mai ia e ke la kuloa ka upe o e fenga e fam susi o le wa set up e fenga pe for nga se set up for le e fai se me e ke wa kunga ofo le ko se la court case le ama la court case ai fo ala la vai ka ko la fair case fo fa ka upe o e CJ ma kalasa me papenga la me la lo ke fo o le mela le fenga fam singonga o le fai mo me fa penge wole ku ai i fo nga ile officer le ma ka ko fa ya ale la fa lava i fam singonga e fai me vale fa penge set up ko nga me fa penge e fa ka pe ale sau ka fai kula fo na tonu lava o ka fai kula fo ngore sa on me le ua ave uma no forward mai la uloia palta penanga i Samoa sila mai Samoa le ala na muri o toi fo i mai lona ngutu le anga malona le mafau ai si ka kuri au pu le mele ua no fo ai mafai mai ma kwa ai ka si te o mai ngai fa kau si te lo kala ka ngoma si te ai fa fonga mai o le urunga ri le mo ke keisingei o le urunga ri pi ko ngumela kasi le ngei le sai ngi inga le ngor si te ira makanga e o ya fia me ale ngo ku Samoa nga kangi nga lu John papali e faile kangi on behalf for CJ o ngor makanga o me fe o ngo upu faile runga ri ele i manga o ye CJ ele i manga o CJ Samoa nga ko silfia nga ngo exposing ha kwan me ne pe fe ka o le me moi le nga faile o so nga official leo inga u avakura u kangi mo officially ai o ai ngisi kangi nga ai kali mai fa makala mai o la ye kangi nga vaku e John papali tu lo pali tai malangi e ka wala ku CJ a ole lavi wa le ma fai nga la ko faia o nga wa ko e vili ya ku CJ fa ko ave ese me nga ele fi involve vai
a o lea ua uma mai la ukalosaga nga avaku ngei la ulo ia e fai aku i ngei la u AVL e present aku i ngei au evidence sau le kalia lo sela ele kalia inga ai ponga mai mali mongi lunga fai mai ya la afu we vai le makua ingalo ia la tope ma fai nga apili de media ya vai fai mele o te fai atu ai Samoa e maua uma e whaakanga e lea tua le me kupu se i loa ai loko ale ua mai whapapa mai runga mea ia ma le ngalo ma le lilo yo la tau manatu e ma whai ngā pili a keise sia pele mai vai ai le le koa mai le koa kili le ala ua mai ai loa kau mai le mea lai ngā kia ua ore upomoni la ua makua i fesilingia ala i lo mafau le ala nganga ukoe ave ngai mea ia i la ulo ia ma ufai atu sila angela pe iai se vaenga ka kouki koe leanga o Limogi e le se whakau fai o Limogi o le loa meika o le kangaka o le pale mengi a kaukala se fai pule le kaimire ngei ma whaai loa maingi mea lai kukupu kukongu Samoa e le moe oso maingi wha makaranga ele moe aleang ka ko vai le history o mea uma nga fai ka marole nga ko sila uma nga sau le si kai mi ka uma uma nga kala ngo malongo fu mai longo e au pole aleang ko vai uma ye nga ka uma nga mea ye o so ile piko ku la na lo te fai atu le u ngo fo ka uma ile la lo langi male ku ua ko Samoa o longo wingo le makua ivo la ka pule nga fa masingo ia wi ku kongo o no la ko se la pina lo se la pe fo nge fa masingo nga ia lo on le nga mo makanga nga melo fa limo ya fo i mai la ia le se i fa ya tu la utala e tasia le ese nga o ta u popo le la fa ya wala nga o lau whaaka mai kiki mau kalanga e pua inga mai ai le pa o papa pe se kingi apa ua le aiso nga a o oea wana o se sume palo tangtangi e le isau ko wha e le isau whau kanga ua le fo iso whai ai le lei ai se i o tau watu leanga o le mea o le tau tinonga le nei o te whai atu lai whaafafonga mai lo a inga o kua whaafinge mo uso o le ese nga o ka urpopo e le i ko akuli so uki ngā inga ia mangalo sa ua mio valea Limogi ai afi koe whaafonga mai o le ese nga o ka urpopo e le i ko akuli so uki ngā e wha mangalo sa ua mio valea sau si pusi nga whai ako mo e fa per ia fasolai o le mele na ua e malai ola o le mele ta o le malai ola le o fa tu sa wa le singa ngan o le mele ta ua e malai ola wa tu itele o ele tunu mai fo ilo fofonga ele ma puni lo ngutu e tau fo ile e ma e va lo ngutu ya ua fa ta upe ina ma fa ma fa ina pini ato ma au lo ngutu a e ka ua se upu e ma fa ma foi sea o malana lenga wo ko kuri lo kinga I lau mea valea nga pu lo we sio kinga li konga o le ese senga na that's different ala me valea foi ala me valea war fa dia dio nga ku kingo sa nga I ko ru o risi kama lo nanga o me valea ala wo fa te oi le wo fa ya to ia te oi o a wele se kanga kai fia ai o ke le fa ko se kala a o lo faila le o ke sa fai mo oi ma na pu lo tinai le I tonga o le I konga o le foi o ke ngofo markanga kai onga le I konga e oi nga mai ke puro wai o nga ku lo Samoa wa laki de su e le I konga o sionga kinga mega ngaola ai se manu o leva na sa o lar kala ki o madu vai fo me te po inga mai lo ngu le la o fa fo ia tu ya oi wa leva na te tau ona ai o ilo ku lo lava o ingasa ka kaung ai o ilo Limogi ai afi o ingasa ka kaunga tie ai o ilo lango o karasa o nga anga susu e ange o oe lai ke ko kuli ya wa leva nga
fai poipo mana ngau papa foi lele wa pule sa oloko ngau papa i lo whakawhaka le furufurua le whamai Samuel pene ua leva nga sele uma ngau papa furufuru o lo whakawhaka na o le ese senga le na o tā uru pupo Samoa malalang yakoa ese senga nga e le iko akuli so ki nga e kau whaamangalo sa ua mi o valea nga whai ai se kala kau maki o le ka keiro ka kanga ria konga ringa pulo hare o te whai atu ele Samoa ka keiro re ka kanga ria konga ringa pulo kinga ia upo singa u whai langi fo launga singa ioe kulo kau kere ka ua kua ringo skama ayo skasinga vaenga nga vave madinga adu singa onga o lau mea valea na whai ilona to olua ioe wa le valanga ka kaunga makua fasi whalelei o esesi ai onga o kangaka mamai e ke aru whai iau mea ia wa lati ona o tangata mamai e te aru whai iau mea ia nga ai manga kua fo ilale mele o sifi ai foi lo ofo atu te lola utala le uta fai atu ai lifo su e hit and run le lifo e su e le hit and run le vai nga e loa o le mele ko heru fo ko apili fai unga la u fai la le mali to lifo e su e po o nga su kiar kamarea lifo ai oi ese senga na tau po o le uta manino atu se wa ka kaunga e ma you should be ashamed of yourself ma ka nga ka uvalea uma fai pur ka uvalea marco ainga le wo fa ki oi ka uvalea marco ainga ele le ya le wo fa yak ele le ya u le ya tawa le ni na mea ale ka usu e ku fa maunga o mai ka ko se su ele le ai lau me mei le ko ki fai mai ai wa o ko nga ko ke la fi mai ai tua o mai ka ko se su e ai ke manga ko ke su e melang ai pulo we ko nga e ma fai langa e ka mo fai ke sau ka ke su e mongi pele mongi nga pulo so ki nga ai sau mar kama mar fanga ko ki fanga i ma oi e sa or nga mea talana Oute le malama po le ala me mana wala ina e nau tele te wa e oso mai ai ma e va ve akala oso mai ai le ala wo fo mai ma fa masing ia haura a fai sa o ai ro ma fo le wo ai wo re ka ko mi ko lo fa masing ko wa po fa masing ma o sa ala le wo fo ya ku wala ngala ya according to the money le wa po fa masing I have every right o ke fai aku ya o ko a fai o upu ya Limogi le fa mai wa uma longo wingo ko me ya le fai longo winga malo lo fionga le pan mia o le ar me ufa ko ye ron ku kuli uma ese ngi kanga kama kongo fa msingo ngape am fai se me fai lai lango upu Limogi le kurkuria ma to sila la Samoa kalo fai le kafiki ele ka fiki ke le nga o kango le waya ola ya metero nga fiu le minska fa msunga fa fa msunga ai la ku ka fa pelika le ka le ya i fenga por malo ai la ku le a paula nga i me la nga i le malo con il palmi a va mele ku so ia le siflo mafia le wo le wa lo tefatu ka mafia actually factel o nga sikaili skai pa mafia ia le wo fa ya tu lo Samoa la fa fo maua la yo ke ongo sa ia hele o se angeru I wish o la ka kalo ale ai le akua o la utatalo i le tua ia fisoso angi mai lo uloko le kaimi o ke va ai o filia i kanga kaia yes o la ukala le o kalo i le tua ia se poko fe ku nga i le ngakai ia pe a o eskengi ya lo vai fa fose ia oi me sia oi malau kamale fa karngo ami no kiri o fa yaku so ko fa fifi no ele se me pe nga lo loko ai ria to wala le mafuanga bu fa koi pa vai fa makalanga e fai mai pea
fai mai pea ai le o mafai e le kula fongo i Samoa o nga controlling uku o fai pule lea. O le ala le mea la akupu. O le ale mea la akupu ngei ia ko inga. E kou ke ku pea ku fau ma ku fau longa le mafau fau. E pala le maa ai le pala le kala. A fai fo yo fonga mai le malo. Fai se kou fo ngai mea ia. Le ataua. Asiaka le sifango sili lo. Fai yes. O ka ngaka ngi le lua i so kula fonga la po e ngofo mai. Contempt of formal contempt of parliament. Ale solo mua ia sa pule vape. Ale o te vai atu. O te le malama ile o ke o le kusa. And let me say this fo ile le male loto o ke le malama. O lea, how can I say this? O ke le malama kele. Po o ngā whea kongu e fua ai se kapu o re kua i ngā mea ngei. Le wa personal attack mai. Lau whiongan pāna mia, lau whiongan whawhika lai mara whainga mālo. Le wa kou sila mai ka ngaka ia. Le la o sau le personal attack ka ngā ia kia. Ka kia ia kuno warsunga le ataua male. Because they are coming after me. Criminally. Criminal minded. O lea o ke whaasoa. O mea uma fo inga i whaasoa inga. O evidence provided. O mea foi. Lea kou ke amaka mea mai ai mangisi o vaenga. O re kako mau e whaifa akasi o sailinga o lea meo tonu. O lau fesili. Ma o fesili a leo ke vakua. Are you guys are just gonna sit there doing nothing while people media ngei makang lef le e ka mo ke ngau e kule ya kule a mio kongu makou mai kou kala ngoa mai ai le mio kongu makou fai mai le ngei me ka o sa ilio le mio kongu. So are you guys just gonna sit there allowing these people to bully us, saying all these bad things to our family, dragging our names everywhere? Are you guys just gonna sit there because you've got what you wanted? A lot of city. Oh, we're honest out. Because at the end of the day, e uma ya kau mea ngei male uma. E ngā awa ia maru mo le kua. Ola ofisiri ngā le atau o ke ofisiri e pea. O le se ko o le ale vai o le prosecute o ngā oro kau kala i le amio kongu. This is supposed to be freedom for Samoa. A leo ke vavai aku, o le rule lau gangster kongu o kako kongu. Where is this amio kongu kako kapisa ai fai? Ora ofisiri ngā le fai aku. Ale no ele ka a fai o le amio kongu le kako ku le fa akasi. A fai o le amio kongu le ko ke saunga mai o le mea le ai fa kala ngoa aku maka upu ia le ku le yaku maku le yaku. E sa ili le amio kongu. Fea la ngā mea. Ale mo sai kia, leo ko va ia ku sau o personal attack. Sau Limogi, sau ku la epa, sau fonkoi. O ka ngaka ia o kai o le kua ngai. Ale mo fa ku mai kia. Leo fa ku mai kia. Leo fa so le langa le ofisili le atauba. No, o ke le manga o one sala fa soa o fo ia o sa o har ka kala ele o ke le manga o ko ke o mai e se fe fua pe a o ko wiloa ele sa o mea ia o ke kala ngoa kwai. Am I making sense? Yeah, makes sense. Yes. Okay, a ko ke o mai fua ko ke o mai e se fea pe a o ko wiloa e se mea ia
ai a fai ko ke loa nga ko ku fa kasi sa ilingo la mio kongu or ko mau le mau ke kule inga kunga then fai si ko fu ai me ia langa o le o vai ku Samoa pe sa ka it's from bad to worse pawanga na mo le fai se fo ngai le ko inga kan ka fa pia ka mo le fai in control le par me ngai le ko inga kan ka fa pia ku fa pe ngai le e se me fai fo fe kalai ia ko inga kan ka fa pe ngai la sanga ko fa pe ngai ai a ku kupu ku ai langi pe fea mama ko te kinga lo mar ku la fongo yo ma ko la valima oi la alu sa faia mea ala visiri oi e alu sa faia mea a alu anu ngai mea fa pe ali mongi o retaliate lo ha wi ye yo a inga ye fo yo kangaka a fai nangi ko inga me fa pe ngai leu ke ro ye mele fe mali u kayao no wala le va kula ula kala lea and I'm sick of all this langa yo fo ya ke au I have a family me mo fa penga alo nangi ko inga me fa pengi o wadu lo kaya mele fa yer maliu me uma makula le mo fa yak oila who's going to go to jail for that it's me I'm going to go to jail for that o fea la me ang kako pisa mai me uma o fea until when lego ke va ai leo mai kangaka ma fasang sang kau mai ya taua maro rong sa a ko e nga ya sa wanga ma nge ka manga ku si ka fa ku mai ko ya ka ka opu ya wa fu ngo le on ka pu la vale ko nga loke o sa para me nga loka mar como si ka ko le ya ka singi me lua le nga sa o loko i ko nga fa pure fa pengi vale ai ma se fo nga ma se ka iala le ai se ko fa si la ku le fa nga malo si la ku par mengi ia la ko fai pule fa pengi o pensa kama ki vole o sa o loko nga ia pule nga ia ko kusa le ia fai pule le o lo su ka sa ngo fai pule mama i fea ma ka ia fai pule o le loa e fa nga Limogi ku ese lo ku la fa fai pule lo ku la fa fai kula fongo male marka mo fai e ka vole fa msingonga il fa la ka ko ai fo lo ka so okeli lo yo po peng fai pure fa peng yang ai fai pure peng mo si lo le fa le ai le fa fa ke am palmi na tonu lo tu fai tuai ku sa o le la ka ko fai ngoa ngai honestly Samoa it's a mafia country now le nga ngo fai le sa ko ngwa la so ngwa you can never ever find a fai pure that will come makau kala le ma fa fa pe ai kanga ka republic he will be forced or she will be forced to resign. Only in Samoa. The city. Ole ale mea le ko inga kulanga fa pe ufai. Ole ale mea o tupu ya tatu. Eoi, lango le foringa mai ai kalangoa e ke lango mai kalangoa. Ele se mea lo ke fa yaku. Ele ai ma se mea me pisa ko o se. La sa uma. Yes. Usa e mafuanga feiki mafeika mafiki. Foi na ngala ka ngo sa o kwa tauta ya ka ngo sa o ai mai. Ta ka ngo sa o ye le ale fe e pa wala le o me la manga o. Ko kongo makanga ruenga leo o I le e kala li ai le afikoi. Au kala le. O I le makanga ruenga le kala li ai kele. Leanga o maka o ko akulo wa ele o tele faitio ina le totele o nisi kulo lava kamali ko kisi fia fa o ko kanga ka life ka yira fa so o I leanga ngo wa I o kanga ka fia fa me ala ko kongi ku pe au corrupt o I le ma fu ke le I o nga ruenga fai I ko ngore mele
ai o le vaenga lea laina mahuna ufai atu o le tuu fauina o lea ku ai ngaka i langa nganga lea kakia ngisi mea a o le fesili lea o ke fesili a kua i pea o le ala se kou kadi e kou ke kadi ai le mea lea la ufai akua ai fai ai umaenga pea kuai markivi se fai pule ingei tulo le ataua le lo ke fai ak alu makala ngei mea o le ko ke ngei mako ko ngi usila ai mai sa o ele o te fai atu ai Limogi o la fesiti o ai la le la pikam da evil person pe a uma ngei ele angor kula fongo ele ai ngi meri makai ka ingai winga o fai pule ha le atu le ai se me fo ile le e pa pui ai le songa ku fau ala o fa ku pai le nga sa fai mal file mu ye le ngi me langa ale to te fa fonga ku ngai fa makalanga ye la lau mai pa maluru aku so o le la o te fai atu ona a ua le ai se me maru pui ai le se piko uma mala upusa ongo sai o le mea lai kupu o le faali lo le mafau yes o le makua faali lo le morka o le mafau ia onga su elo le po ai e oki a ia lu far pui o le kalinga o mea ia e oi o le kalinga e kua ia i mea ia pe a fai lava silo mai sa iding ngor fa ole amio kongu le aingi pa pui e ka pungi le ai fai ko au fofonga o ko inga fai pule fa pengei mai de songa la fo ai o kala e fai ainga lenga o lau o au fai kala lenga o le ki fai kala lenga mai ha o re e afia maru ainga a e sau ngei la o le ke ngei usila de mariu le e mariu fasia ko i mo ngei o ai la e ku i ngei me obviously it's gonna be all eyes will be on me. Papea lango le ile le wa ka aro le kingo. A le har ka aro le ka aro mai Limogi. O ka aro mai se ofu. Ya maro o le kala nga ma le upu mar fa so. Ioi.